Aled Gwyn Job, Away with Words. Wel, un gwyn gyson yma yng Nghymru ydy'r diffyg sylw cyffredinol a gawn ni ar cyfryngau Brydeinig. Wel, mi gawson ni'n dymuniad ar un ystyr yr wythnos yma o gofio am y sylw helaeth iawn a roddwyd yw'r o'r enw'r Athro Neil Ferguson o'r Imperial College yn Llundain, oherwydd mi gafodd yr Athro Ferguson ei fagu yn ardal Lanidloes. Ond wedyn, dwi'm yn siŵr iawn pa mor falch y dylan ni fod o'r sylw a gafodd yr Athro Ferguson yr wythnos yma chwaith. Mae siŵr bod yr rhan fwyaf ohonoch chi yn ymwybodol bellach, mae dyma'r gŵr sydd wrth raidd y polisi lockdown. Fo luniodd a fo hyrwyddodd y polisi yma a'i werthu fo i bob pwrpas i Lywodraeth San Steffan. Dyn sydd wedi bod yn amlwg iawn ar ein sgriniau teledu dros yr wythnosau dwytha wrth fynd o un stiwdio i'r llall yn rhybuddio pawb am pa mor beryg oedd Covid-19 ac sut y dylan ni fod yn ar boen ein bywyd yn cynnal ein pellter cymdeithasol ac yn aros yn ein tai cymaint fyth a gyfedra ni. Ond, wrth gwrs, yr wythnos yma, mi chwalwyd y narratif yma wedi i ni glywed bod yr Athro Ferguson wedi bod yn torri i bolisi ei hun mewn ffordd reit liwgar a dweud y gwir. Yn reolaeth dros yr wythnosau dwytha, mi oedd o wedi bod yn gwahodd i gariad priod o i deithio ar draws dinas Llundain i ddod i ymweld ag o yn ei fflat. Ac wrth gwrs pan ddaeth y stori yma yn gyhoeddus, doedd dim dewis ganddo, ond ymddiswyddo o'i waith yn cynghori'r Llywodraeth. Wel, wrth sylwi y penwythnos hwn ar gymaint mwy o bobl sydd allan. Ar un ystyr, mae'n hawdd iawn deall meddylfryd pobl yn dydy. Wrth weld lluniwr y polisi lockdown wedi dangos i'r byd ar fetws nad oedd o yn poeni yr un ffyn am berygl yr hynt. Ddim yn poeni am berygl i'w iechyd ei hun, nag am berygl i iechyd i gariad. Mae ddigon naturiol bod pobl yn deud hynny'n, wel, os ydy o'n gallu torri'r polisi yna, mewn modd mor liwgar, wel, ydy o'n wir mor beryg a hynny? Ond nid yn iawn i ni hefyd allu mynd allan ychydig mwy erbyn hyn. Ac wrth gwrs, mae jyst yn enghraifft eto fyth yn dydy o'r rhagryth sydd yn hemp yn cymdeithas ni, bod yna reol arbennig ar gyfer ein reolwyr a'n gwell a rheol arall ar gyfer pawb o'r gweddill ohono ni. Mae'r cyfryngau torfol, wrth gwrs, wedi cael modd i fyw efo'r stori yma, mewn fel ar ei bysedd nhw. Ond, dydyn nhw ddim wedi bod yn gofyn unrhyw gwestiynau pellach am yr Athro Neil Ferguson a yr Imperial College. A mae bosib iawn ar cyfryngau amgen sydd yn gorfod bod yn procio pobl gyda hyn ac yn annog pobl i fod yn neud chydig bach ymchwil eu hunan i fewn i'r stori yma, oherwydd mae yna gymaint mwy iddi na sy'n ymddangos ar yr wyneb. Wrth gwrs, mae'r enw Imperial College yn cyfleu y syniad o gorff sydd yn gytbwys, yn annibynnol, yn wrthrychol, y tu hwnt i ddylanwad Llywodraeth, y tu hwnt i ddylanwad unrhyw awdurdod arall. Ond, oeddech chi'n gwybod yn y flwyddyn 2018, fe dderbyniodd yr Imperial College grant o 85 miliwn o bunna tuag at ei gwaith gan y Gates Foundation.
A pherchenog y Gates Foundation, wrth gwrs, ydy Bill Gates, cymeriad arall sydd wedi cael lot fawr o sylw ar y cyfryngau yn ystod y cyfnod hwn, wrth iddo geisio hyrwyddo ei syniad o vaccin i bawb ar gyfer yr aflwydd yma. Mae fel petai'r hen ddywediad Cymreig Beibl i bawb o bobl y byd bellach wedi ddisodli gan brechlyn i bawb o bobl y byd. Y cwestiwn efallai dylai pobl bod yn dechrau gofyn i'w hunan ydy pa mor wrthrychol, pa mor gymesur, pa mor annibynnol oedd yr Imperial College yn creu y model hwn lle oedden nhw'n rhagweld y bydda 500,000 o bobl yn y Deyrnas Unedig yn marw pe bai dim mesur yn cael ei gosod yn ei lle, a 250 o filoedd o bobl yn marw, hyd yn oed hefo ynysu cymdeithasol yn ei le. Pa mor wrthrychol, pa mor gytbwys oedd y modelu yna o gofio am y cymhelliant ariannol hynod hael, hynod sylweddol a gafwyd gan y Gates Foundation. Ond nid oedd yna demtasiwn iddyn nhw greu model apocalyptaidd, model a fyddai yn dychryn pawb, yn creu arswyd ar bawb, ac yn perswadio pawb mae'r unig obaith, mae'r unig ateb i'r broblem ydy cael y brechlyn. Y brechlyn, wrth gwrs, a fyddai'n cael ei hyrwyddo gan y Gates Foundation. Yr union gorff a rhoddodd yr holl arian yma i Imperial College. Wel, mae yna arwyddion calonogol bod yna bobl yn dechrau gofyn cwestiynau reit galed i'r llywodraeth. Mae yna amball argoel i bod nhw'n dechrau colli gafael ar y narratif yma. A tybed a fydd pobl yn dechrau gofyn cwestiynau pellach ynglyn ag Imperial College ac yn ymchwilio ymhellach i'r holl saga yma. Mae'r dyn ei hun yn dweud dim ond gofyn.